Hepinize selamlar dostlar. Ben Berat. Arkadaşlar bugün sizlere Soundpad'in nasıl indirilip nasıl kurulacağı hakkında bilgilendirici, öğretici bir video çekeceğim. Haydi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi karşınızda görmüş olduğunuz üzere Soundpad'in dosya indirme linki bulunmakta. Ben bunların linkini ikisini de açıklamaya vereceğim. Soundpad arkadaşlar dosya boyutu 32 MB'lık bir şey zaten. Bunu indirip içindeki Soundpad'i dosya olarak böyle atacaksınız. Sizde şöyle bir şey falan çıkabilir. Yani mesela ben buradan açmak yerine şöyle yaptım. Yani içindeki dosyayı alıp buraya atıyorsunuz sadece. Daha sonra gönderdiği masa üstüne klasör diyorum. Kısa yol oluştura bastım. Çünkü benim için daha kolay oluyor, yani burada kullanıyorum. Arkadaşlarımı falan trollüyorum. Buradan indiriyorsunuz. Ve daha sonra sizler için ses, yani troll seslerin linkini de yaptım, buraya bıraktım. Sayfa yenilendi zaten. Bir tane de ben kendim yenileyim. Burada 5 saniye bekliyorsunuz. Şöyle hatta kopyalayayım. Linke git diyorsunuz. Bakın buradan sonra bunu kapatıyorsunuz. Bir daha linke git diyorsunuz. Zaten şunu veya şundan biri sizde olur, anlarsınız. Birini kapatın. Soundpad troll sesler rar diye bir şey olacak. Buradan aşağı inin ve dosyayı indir olacak. Burada da 5 saniye beklemeniz lazım. Dosyayı indire basıyorsunuz. Zaten bu da 200 MB'lık bir şey. Ben bunu indirdiğim için indirmiyorum. Onu indirdikten sonra içinde böyle bir dosya çıkıyor. Bunun içinde daha çok şey vardı aslında. Ses vardı. Ama ben bunların bazılarını ayıkladım, yani kendi kullanacaklarımı ayıkladım. Daha sonra bunları ayıkladıktan sonra şuradaki sesleri mesela şöyle yapıyorsunuz. Ctrl+A yapıp tutup Soundpad'in şu bölmesine atıyorsunuz, zaten taşı diye gösteriyor. Ben taşımayacağım. Bakın mesela bende şu tarz şeyler var, sesler var. Şimdi sizde yankı yapabilir. O yüzden pek çoğunu açmayacağım mesela. Merhabalar. Ee, Yazık kafana. Şu şekilde mesela Discord'da başka bir şey yapmanıza gerek yok. Alınır. Başka mikrofon falan eklemiyor yani. Hiç gerek yok o tarz şeylere zaten. Bakın mesela bir sunucuya girelim. Muhammed Yeten'e girdik mesela. Sonra bakın özel odalardan birinden boşuna girelim. Hatta size şöyle göstereyim. Ses ve görüntü diyorum. Kontrol basıyorum. Bakın. Şimdi size yankı yok. Bakın. Merhabalar. Yani görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Yani bu şekilde arkadaşlar, mesela şu an Discord'umuzda bu şekilde mesela Roblox'ta hileler var. Auto Farm, sonra eldiven, Counterblock'ta, Jailbreak'te falan, Valek, bu tarz şeyleri gelip Discord'umuzdan alabilirsiniz. Bunlarla da özel bir video çekmemi istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.